di Rastaforia. Kali ini saya akan berikan tutorial gitar lagu Harga Diriku dari Wali. Nanti lengkap dengan chord, petikan, dan genjrengannya. Dan buat kalian yang nonton video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe Rastaforia, karena akan ada video tutorial gitar yang update setiap harinya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Oke, pertama untuk intronya. Intronya di sini kita main dari A minor ya, chord dasarnya. Tapi kalau misalnya kalian pengen ada lagunya seperti lagu aslinya, itu nanti pakai capo di fret 2. Terus anggap aja ini fret 1, jadi A minornya di sini. Nah, itu nada lagunya sama seperti lagu aslinya. Cuma seperti biasa di sini kita main tanpa capo ya. Jadi yang belum punya capo udah amat, kita tetap main dari A minor. Oke. Untuk intronya itu nanti chordnya A minor, F, terus ke G, terus ke E minor chord dasarnya. Tapi kan petikan ya. Di sini untuk intronya kita buat mirip seperti lagu aslinya, tapi gampang kok. Untuk intronya kita buat seperti ini. Nah, kita buat seperti itu ya, dua kali balikan. Di sini cara mainnya, pertama di A minor, itu glotekan dulu, tak tak duk duk. Nah, terus setelah itu petik senar 3, terus 2 open, terus ke A minor. Oke, di sini dipetik 5 sama 2 bareng, terus 2 lagi, 2 open, terus langsung tekan gitu. Oke, terus setelah itu 3, terus senar 2, petik lagi, open, terus langsung tekan, langsung open, gitu. Jadi, gitu. Jadi biar bunyi, 3 kali bunyinya. Nah, setelah itu ke F. Nah, di F ini bassnya 4 ya. Terus 2 open, tekan lagi, langsung tekan ya, gitu ya. Terus 3, 2 petik lagi, terus open, petik, tekan langsung open, gitu. Terus ke G, bassnya 6 fret 3 ya. Terus 2, terus 3 fret 2 ditekan. Terus 2, terus 3 nya open, 2 lagi, 3 nya tekan lagi. Terus 2, terus ke E mayor ya. Nah, ini bassnya 6, ini nggak perlu ditekan E mayor, nggak apa. Bassnya 6, terus 2 open, 3 fret 2, 2, 3 open, terus 2 lagi, 3 tekan lagi fret 2, terus ke 2 fret 3, terus ke A minor lagi. Dua kali balikan ya. Jadi kalau dimainkan pelan-pelan seperti ini. Itu masuk ke verse 1 ya. Untuk verse 1 nya itu chordnya A minor, terus ke G, terus ke C. Setelah itu ke D minor, terus ke A minor. Setelah itu ke A minor lagi, terus ke G, C, terus ke D minor, terus ke E minor. Nah, di sini petikan. Untuk petikannya itu gampang ya. Jadi bass 3, 2, 3, langsung ke G 6, 3, 2, 3, terus ke C 5, 3, 2, 3, 1 di sini ya. 3, 2, 3, terus ke D minor 2, 3, 1, 3, 2, 3, terus ke A minor 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, terus ke A minor lagi.
Oke, langsung kita mainkan dari intro sampai verse satunya ya. Chordnya A minor, terus ke D minor, terus ke G, C, terus ke E minor. Oke, itu dua kali balikan. Nah, untuk petikannya di sini bila masih sama ya. 1 3 2 3 D minor bassnya 4 4 3 2 3 1 3 2 3 terus ke G. 3 2 3 C 5 3 2 3 langsung ke E minor 6 3 2 3 terus langsung ke A minor gitu, dua kali balikan. Langsung kita mainkan ya untuk refnya. Masuk ke verse 2, untuk chordnya sama, cuman di sini genjrengan ya. Genjrengannya itu seperti ini. Down, down, up, pindah down, up, down, down, up, down, up, down, gitu. Down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down. Gampang ya, langsung kita mainkan. Chordnya sama, tapi di sini genjrengan ya. Langsung kita mainkan. Masuk ke bridge ya. Bridge-nya itu chord-nya F. Terus ke G. E minor. Terus ke A minor. Terus nanti ke bass B. 5 fret 2 ya. Terus ke C.
terus ke A minor, cepat nanti di situ. Terus satu ke F, G, E mayor. Nah di sini untuk genjrengannya masih sama. Bukan down up up down down up down up down, gitu ya. Down up up down down up down up down, down up up down down up down up down, down down, gitu ya. Di sini cepat. Down, bassnya pindah. 5 fret 2, terus ke 5 fret 3, down. Terus ke A minor lagi, up, up, down, up, down, up, down. Gitu, oke, langsung kita mainkan ya. Interlude-nya itu chord-nya A minor, D minor, G, C, terus ke E mayor. Dua kali balikan ya, tapi di sini nanti kita mainkan satu balikan aja. Di sini kita pakai melchot ya, untuk genjrengnya sama, langsung kita mainkan. Ref terakhir sekaligus outro ya. Untuk chordnya sama, genjrengnya juga sama. Untuk outro-nya itu nanti A minor, G, C. Oke, langsung kita mainkan ya.